bersamaan dari bagian, aduh merinding aku bagian sini, dari bagian belakang mobil, mereka bertiga mendengar ada suara, bukan suara burung lagi, suara orang lagi ngomong di belakang, bukan suara mereka bertiga, ada orang lain di belakang. Bang Alek, Bang Luki, Pak Eko terdiamlah itu bentar, kan mau nyerna ini dia ngomong apa. Sedetik kemudian Pak Eko nanya, kalian ada dengar suara orang ngomong di belakang tuh? Iya Pak, saya dengar. Tapi siapa yang ngomong? Masa iya itu mayat tiba-tiba bersuara? Tapi dengar kan? Dengar Pak.